Mbak-mbak, mbak-mbak nih, itu celok kamu. Mbak-mbak, wih, mau mbak. Enak. Campur ono tek mesti ya kono. Campur ono apa ngono? Pisang kuku. Diselimut-selimut ya kan. Lagi tengahnya saya mau enggak. Ya kuwi masuk ya cuma itu limo tenan. Aku tak mikir. Nih. Oke, benar-benar. Itu sore kok masak sama. Sing iki mah.
Bukan kita rasa.